Oke, guys, selamat pagi. Mara paconto kurban sapi Madura. Ini latihan pagi ini hanya dua pasang di sebelah timur. Yang sentang ki ya, guys. Itu yang sentang. Berri' ler-peler, Pak Tuli, berri' anu balsem. Pèng-kopèng sareng long-ngelong nèka. Pak Budi kentare. Punya hasil sabe, nah. Sabe pasti sebesar lima. Ada sebesar lima. Pamelo Pak Budi, kok, Bos. Long-ngelong napa nèka berri' anu kabbhi? Èngghi, anga'è. Long-ngelong nèka. Elongnga konco'en. Èngghi. Elong. Pas co'-konco'en pala'en. Lè ta' nga'-nganga'an nèka. Nyaman apa? Oh, iya, iya. Cuki ateng. Nangis, Cong. Ta' enga' bâ'en ro, Cong. Ta' enga' dhika. Dhika bâ'na trènan nyom tana, bâ'na trènan. Coba congo' YouTube juga ta' nyom trènan, nyom tana, trènan. Gimana kondisinya Torik Ateng? Siap, Torik Ateng? Siap melawan teknik. Siap, Sangga Agung. Bârâs, Kang Po, Kang Rik. Nyo'on, Rik. Oh, bârâs lah. Sapa sè mèlèt? Oh. Bânnya' rèng nelpon, guys. Torik, kalau keadaan Torik bagaimana? Sehat, guys. Ca'-lonca' polè, guys. Dâ'emma. Tako' Sangga Agung. Anu apa malem raddhu wi' engko', Cong? Palang, Ka' Can. Cè' la orèng ongghâ ka Tahtabu' rowa. Dhâggi' èongghâi kèya, Can, ko'. Minggu kena orang nginep, Ben. Laèn tang di' ta' maèn, ko'. Tang di' langsung Surabaya malem Minggu. Stay kicun, Can, na'-kana' satèya. Buh. Oke ya, teman-teman. Di. Buh, yo bâ'na apa, Ju? Oh, nambâi sella'. Mon kèrana pas berka' nambâi, tambâi lèma', oh. Jhâ' tambâi tong. Tambâi lèma' mon kèrana pas berka'. Jhâ' bherri' ghântong. Oh. Ada gigina. Ghellâ' ya. Ini nyaman rèng Mekkasân, guys. Yang punya TikTok. IG-na apa, Pak Bos? Rengkir Sereng. Oh, Rengkir Sereng. Hadir ka Sangga Agung. Ah, insyaallah. Sip, mantep. Ini siapa arisan itu? Arisan apa ngènè? Mon ghun ngakan dissa' bân ka kandhâng Ghâghâk Rimang, prasmanan. Oke ya, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook. Beri, Cong. Lè ta' patè nga'-nganga', Cong. Info, Pak Dul. Mau dijual berapa itu? Kuda terbang, Pak Dul. Kuda terbang jual 70. Hah? Tidak mau dijual. 75 masih belum dilepas. Tidak mau dijual. Buh. Kurang besar. Apanya yang kurang besar itu? Sapinya. Oh, kirain harganya kurang besar. Sapinya kurang besar, masih kecil. Terakhir nyampe berapa? 75? 80. Jadi bârânggi 75 rè, Ci? Iya, udah naik 80, tapi nggak ada harganya. Buh. Pala. Nih, buat teman-teman yang nanya turik. Mon kèrana masanta'an glebbhek, Cong, bherri' lèma', Cong. Jhâ' bherri' èttong, Cong. Glebbhek, jiyâ. Tang foto, ta' rèm-kèrèm tang foto. Rèng Girsèrèng. Alah. Sapi, Dek, ya? Sepret, Cong, sekrat, Cong. Sepret, sekrat. Jhâ' ngangghuy aèng, Cong. Mellè aèng. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.